Ntawm no yog txoj kev ua noj ua haus. Qhov no nkawd ib txiv tub tau ua noj ua haus ua liaj thob kwj liaj na. Muaj tub me tub me nyuam ob leeg ua mas ntshe thiaj qhav na yawg. Ib tug ib qho, tus tub luaj, tus txiv muaj zog zog, tus txiv yam no uas kaum av, sib zog kawg kiag lawm. Nkawd mas sib zog kawg kiag, rau siab kawg kiag. Yog tsis rau siab mas yeej tsis laub li ntag na. Ib tug no mas ib txuas ib zaug qhov ncauj, ib txuas ib zaug qhov ncauj os. Ib txuas ib zaug qhov ncauj os. Tas, ntuj yuav ua cas lawm. Sim neej no yoov los tom thiab ib sib sib kov qhov ncauj thiab. Ib sib kov qhov ncauj, ib sib kov qhov ntswg, ib sib kov qhov ncauj, ib sib kov qhov ntswg thiab no. Me noob los tuaj thiab, me noob los rau siab kawg kiag. Qhav kawg kiag. Nkawd mas ua qhav kawg kiag, rau siab kawg kiag. Ib txiv tub loj ntawm no los rau siab kawg kiag thiab. Kuv hais ntag, Aib Num, txhob pem no Aib Num, txhob pem no. Qhav kawg kiag ces rau siab ua noj no, rau siab ua no thiaj tau noj na, yog maj mam xwb mas tsis laub thiab tsis tau noj ntag na. Rau siab kawg kiag. Txoj kev ua noj ua haus yog ua no thiab. Qhav tshaj plaws na cov yawg na. Ob yawg thob ntawm no na, ob yawg thob ntawm no tus kwj liag thob kiag. Qhov no tus kwj liag ntawm no, qhov no mus rau pem no lawm. Thob qhov no los rau qhov no, mus rau tom no, qhov qawj no los rau puag tom no kiag ntag na. Tshwm ib qhov dej pom ib qhov dej ntawm no kiag thiab ntag. Los ntawm no los, los ntawm no kiag ntag na. Tau zoo kawg kiag. Thob du lug li no rau mas thiaj li yuav tau noj tau haus. Dej loj los dej thiaj taug kiag kwj no los mus lawm xwb na. Cov nplej yuav tseb es tseem nyob hauv hnab no na. Nyob hauv lub hnab no, hauv cov hnab no nkaus ntag. Tab tom los yawm kiag ntag, yawm kiag ntawm no ntag. Cov nplej, nplej qab me na, nplej qab me cov nplej qab tshaj plaws nyob rau peb teb chaws Nplog no ntag na. Tsis muaj cov mov yuav qab npaum nkaus cov mov no li na. Qab tsis tshaj cov mov li na. Coj mus tseb zoj ntag na. Tseb no, rau siab tseb kiag ntag na. Rau hauv av no ntag. Rau siab tseb kawg kiag thiaj tau na. Thiab kom tuaj tsawv ntag ob peb hnub rho mas thiaj li tau na, rov qab mus yawm dua rau qhov tias tas lawm. Tas lawm ces rov qab mus yawm dua tuaj. Qab mus yawm ntag. Ob leeg ua thiaj tas sai, yog ib leeg ua xwb ces tas qeeb qeeb kawg. Ob leeg ua thiaj tas sai na. Ob leeg ua. Rau siab ua kawg kiag. Txoj kev ua liaj na, vib thib ua liaj os. Vib thib ua liaj na, ces ua zoo no, nej tseem tsis tau pom. Ua li ces ua zoo no nkaus ntag cov yawg. Dub vog no ces tej no ces yog noob nplej nkaus xwb thiab koj tuab tsawv no. Ntag lwm hnub coj mus rho, coj mus cog mas thiaj tau noj, yog tsis ua ntawd ces tsis tau thiab. Tus no kuj rau siab kawg kiag thiab, ob leeg los peev rau siab ib yam nkaus. Rau siab nkaus kawg nkaus cov av uas qhov dub vog no ces puav yog noob nplej nkaus xwb, noob nplej, yub nplej, noob nplej los yog yub nplej nkaus xwb. Sab nrad yog nplej txuas, sab pem no ces nplej nplauj, nplej txuas los tias nplej txuas Thaib no, sab pem no yog nplej qaib me na, cov qab tshaj plaws nyob rau hauv peb teb chaws Nplog no. Tim no rov qab mus yawm dua, qhav kawg kiag na. Cov yub nplej, cov noob nplej ces tuab npaum no nkaus na, mas thiaj li zoo na. Yog tsis tuab npaum no ces tej zaum kuj yuav tsis zoo thiab, vim rau qhov tias tsis tuab npaum no ces ob peb hnub rho ces nws kuj tsis tau nplej zoo pes tsawg. Nws tsum tuab tsawv npaum no mas thiaj tau lawm. Sawv daws pom ne, npaum no nkaus na, tuab tiag tiag. Tab tom tseb nplej tag, ces lawv yuav los mus tsev, lawv mus tsis yog mus puag tom tsev loj, yuav los mus tom tsev liaj xwb os. Nqa tais nqa ub nqa no tej los ntag. Los mus tsev ntag na, lub tsev lub no kiag ntag na. Tsis yog los mus tsev nyob tsev loj, mus tsev teb tsev liaj no xwb na. Tsam no nyuj los nte taws na, tsam no nyuj los nyob nte taws ze ze ne, nyuj los nyob ze ze kawg. Kom yoov tsis txhob tom nyuj thiab na. Nyuj los kuj ntse npaum nkaus ib yam tib neeg thiab. Yeej xav tias kom ze thiab na. Tas ces sawv daws kuj yug qaib, yug nyuj yug twm li no thiab na. Ces yog yug nyuj yug twm no rau kom tau tej no kom do thiab. Yog tsis yug li no ces nws kuj fab fab kawg thiab na. Tej no ces tej hauv no ces pas dej, pas twm ces twm tau da dej thiab. Twm tej chaw da dej ces yeej zoo no, ib txwm twm ces twm nyiam nyiam cov nyuag uas pas hav iav nkos tsawv li no na. Sib zog me ntsis. Sib zog ntag lauj, mas thiaj liab na. Yog tsis sib zog heev tsis tshua liab pes tsawg thiab os yog. Ub, dej los lauj, zaum no dej los ntawm no lauj. Dej qhuav los txog ntua. Dej niam qhuav los kiag. Ub, qhav tas tas yog aib nus yog. Sib zog npaum nkaus twm rub av ntag. Zoo zam dim paus thiab os. Qhov chaw no yog qhov chaw rov taws rau nyuj twm nte. Yog yus nyiam nyiam rov taws no rau nyuj twm nte ces nws kuj, nyuj twm kuj nyiam nyiam los kawg thiab na. Kuj nyiam nyiam los nyob nte taws ua li no rau ntawm tej no thiab, ua rau nws qhav kawg kiag thiab na. Yog tias tsis rauv taws li no rau nyuj twm nte nws kuj tsis tshua saj heev pes tsawg. Yuav tsum nyiam rauv taws rau nyuj twm nte li no es nws thiaj li nyiam los nyob los so rau tej no es nws thiaj li yoov los kuj tsis los tom heev heev thiab. Yog li no rau ces nws kuj xob npam zog thiab na. Ntawm no yog ib tug mos sia, nws yuav ua me nyuam, nws nkwv nws tus kab no tau coj mus ua me nyuam na. Ua tib neeg los yeej khwv, ua tsiaj los yeej khwv na, yeej khwv kawg kiag thiaj muaj noj muaj haus na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ua neeg no nyob yog leej twg tsis txawj khwv, khwv tsis laib lawm ces yeej tsis muaj noj muaj haus na.